hatırladı senin dilin. Bu ki YouTube channel'ı tepemini yapıyor sadrin pekarın ha. Beni deli bunu tavatımı sunpuyta. Sri Lanka mahbeng ve suatı netvete harnin olanı parti getli olan sadrin ve sudu maklak tepek. Vatan petkiri makadam nelese raje mutar bilmede parlma entukarık sabah Sri Lanka mahbeng kote. Adı nirdeşila badunna. Parlamento eti me pilibada vatasta komi raja mutar pilibada parlamento karpa sabahve sabahpati Acara Harshada Silva mahata sadahan kar sitiya Vetum pedigiri masalaka pelima sadaha mudalla mahta varaya vizin maha penko adipati varaya geka katve ati va swati na parishra kanda emata Kadina min patkarna lesakda nirdesha karna bavai E pilibada va varta va sadi hatara kata raja mutar pilibada karpa sabahvati idri patkarna lesa Nirdesha kar sitiya Harshada Silva mahata labi yati karpa mahta පිලිකත් විසතුමක් ලැබෙන තුරු වැඩි වැඩි කිරීම ශ්‍රී ලංකා විසින් කල්පනා ලෙස නිර්දේශ කළා. ශ්‍රී ලංකා මහ බැංකුවට අදාළ මෙම විශේෂිත කාර්ය මණ්ඩලවල ප්‍රවණතාවය ප්‍රමුඛ කර සියලු කාර්ය මණ්ඩලවල ශ්‍රේණිවල පරිශ්‍රාමික සාධාරණ ලෙස ගැලපුම් කිරීම මෙම කමිටුව විසින් සිදු කරන ඇති බවට රාජ්‍ය මුදල් පිළිබඳ කාර්යක සභාව පාර්ලිමේන්තු බලවත්ව වන බව හර්ෂද සිල්වා මහතා පැවසුවා. මෙවැනි උණුසුම් පුවත් ලදසනින් දැනගැනීම සඳහා අපගේ YouTube channel subscribe කර bell icon ඉදිරිපත් කරන්න.